W dzisiejszym odcinku w końcu sobie troszeczkę postrzelamy, a na deser zdradzę wam tajny sekret robienia dobrych zdjęć. Cześć, mam na imię Tomek i tak samo jak ty jestem amatorem fotografii, uwielbiam fotografować, ale muszę ci się przyznać do tego, że ostatnio mam straszliwego lenia i chyba jakąś niechęć do robienia zdjęć. Bardzo jest mi ciężko się zmusić do robienia zdjęć, do dobrowolnego wyjścia na zdjęcia. Jestem na tym plenerze tylko dlatego, bo komuś obiecałem ten plener. Nawet wieczorem myślałem, żeby napisać SMS-a i odwołać ten plener, znaleźć jakąś sensowną wymówkę. Sprawdziłem pogody wszędzie, na każdym serwisie, na każdej aplikacji. Sprawdziłem po to, żeby mieć wymówkę do tego, żeby nie iść na te zdjęcia. No i tak, prognozy były fatalne. Nic ciekawego miało się nie wydarzyć, żadnej mgły, gruba pokrywa chmur, nic dzisiaj nie ma prawa się wydarzyć. No ale obiecałem, jestem. Zobaczymy, co z tego będzie. Gdzieś tam wybucha supernowa, ale ona zaraz zgaśnie, zostanie przytłumiona, stłamszona przez te ciężkie chmury. No i kolejne godziny tego dnia będą wyglądać szaro, buro i ponuro, ale jest w tym szaleństwie jakaś metoda, bo każde wyjście motywuje do następnego wyjścia. Każde pojedyncze wyjście pokazuje nam, że jesteśmy w stanie wstać wcześnie rano i iść zrobić zdjęcia. Nawet nie rano, nawet zachody, tak, nawet zachody słońca są dla mnie ciężkie, żeby pójść i robić zdjęcia. Takie wiecie, niezobowiązujące, bo praca pracą, fotografuję cały czas, niezmiennie i to się nie zmieni. Tutaj chodzi tylko i wyłącznie o taki relaks fotograficzny. No i dzisiaj zabrałem was na ten relaks fotograficzny. Zobaczymy, co dzisiaj się wydarzy. Z minuty na minutę zdawałem sobie sprawę z tego, że pogoda zaczyna płatać figle i pokazuje, gdzie jest moje miejsce z moimi aplikacjami, a może też postarała się mi odwdzięczyć za to, że postanowiłem wstać, skoro świt, przyjechać tutaj jeszcze przed wschodem słońca. Jeśli uważacie, że macie déjà vu, to tak, już tutaj byliśmy. Ale ja mam swoją filozofię zabierania was, czy też zabierania siebie w miejsca, w które już byłem, tak żeby zobaczyć mój progres fotograficzny i progres filmowy, mieć jakiś punkt odniesienia. No i dzisiaj zabieram was do punktu odniesienia. Rok temu byłem tutaj z wymarzonym aparatem fotograficznym, czyli Sony A7R III oraz z równie wymarzoną armatą Sigmą 100-400. Bo jakbyście nie wiedzieli, to jeszcze wcześniej właśnie marzyłem o tym, aby przyjść tutaj z takim setupem, a dzisiaj wracam totalnie do korzeni. Mam ze sobą tylko jeden aparat, mam ze sobą starą Sonoltę, czyli A7S, a przez to, że Sonolta jest bardziej kamerą niż aparatem fotograficznym, no to mam do niej przypięty cały czas pewien zoom, o którym wam opowiem w kolejnym odcinku, bo jest to bardzo wygodny obiektyw, który używam wyłącznie do filmowania. Dzisiaj chcę się zmierzyć z najprostszym setupem, jaki mam, bez żadnego wyszukiwania, powrót do korzeni. Chcę psychicznie się zrestartować, naładować swoje wewnętrzne baterie przed nadchodzącą nieuchronnie listopadową, tak aby tej energii starczyło mi przez całą zimę, tak aby moja fotograficzna motywacja nie odpuszczała. A jeśli jest fotograficzna motywacja, to też jest YouTube'owa motywacja. Czekając na rozwój wydarzeń, a tak naprawdę na to, co powie nam słońce, przy okazji chciałbym wam podziękować wam za ogrom komentarzy, jakie pojawiły się pod moimi podcastami, pod filmami. Bardzo wam za to dziękuję, bo taki feedback jest mi równie potrzebny jak takie poranne wyjścia. To jest takie moje naładowanie wewnętrznych akumulatorów, a może i próżności. Nazywajcie to jak chcecie. Bardzo wam dziękuję za wszelkie komentarze, za łapki w górę, no i osobne podziękowania dla wszystkich tych, którzy wpłacają pieniądze na kawkę. Jesteście niesamowici. Dzięki tym wpłatom pomału będę budować sobie kamera rig na potrzeby mojej YouTube'owej działalności, więc to się nie zmarnuje, obiecuję. Jeszcze raz serdeczne dzięki za wszystkie wpłaty. Opowiem wam, o co chodzi z tym punktem odniesienia. Jest to ciężkie do wytłumaczenia, bo w fotografii krajobrazu niewiele od nas zależy. My możemy ekspić. Odsyłam was do mojego podcastu, gdzie mówiłem o ekspieniu. Słuchajcie, tak naprawdę niewiele zależy od nas, fotografów. Tak naprawdę pierwsze skrzypce i najważniejsza jest przyroda. My tak naprawdę możemy tylko szczęściu dopomóc, być w odpowiednim miejscu i odpowiednim czasie. Jakoś to sobie przewidzieć, pójść do wróżki, która nam powie: idź tego i tego dnia na zdjęcia i będziesz miał naprawdę bardzo fajne warunki pogodowe. No, ja nie byłem u wróżki, a aplikacje nie zawsze mówią prawdę. Jest cudownie. Zobaczcie na te liście, złote liście. Promienie słońca już przeszywają
korony drzew, mamy olbrzymi wiatr, więc ja nawet nie biorę ze sobą statywu, wszystko będę robić z ręki. Ta aleja jest dla mnie czymś cudownym i zobaczcie, po prawej stronie mamy pole gryki albo rzepaku. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, wy jesteście znawcami, a na początku filmu były specjalnie dla was znawców zbliżenia na tą tajemniczą żółtą roślinę, więc czekam na wasze podpowiedzi w komentarzach. I o co chodzi w tym punkcie odniesienia? Tutaj nie chodzi o technikę. Tutaj chodzi o to, abyśmy lądowali w tym samym miejscu. Za każdym razem pojawiamy się w tym samym miejscu. To znaczy, to jest moja strategia. Wy możecie jej nie przyjąć, ale myślę, że dla sportu fajnie, jakbyście sobie zastosowali coś takiego i sobie sprawdzali. Jakieś miejsce, ta sama pora roku i jeździcie i sprawdzacie, o ile się nic nie zmieni, o ile wam niczego nie wyburzą, o ile nie spadnie z nieba wielki meteoryt. No i z pięknej alei, bogatej w amerykańskie dęby, pojawi się lej, krater po wielkim wybuchu. Więc o ile tak się nie wydarzy, a jest spora szansa na to, że właśnie się tak nie wydarzy, wracacie w to samo miejsce i robicie nowe zdjęcia. To jest szalone, ale właśnie to pokazuje, jak bardzo się zmieniacie, jak nabraliście doświadczenia, jak nauczyliście się inaczej widzieć, jak z roku na rok inaczej patrzycie. No i dzisiaj będziemy się bawić. Tak, jest ze mną jeden z was, więc w komentarzu możecie śmiało pozdrowić Tomka, który zmusił mnie do tego, żeby przyjechać na ten plener fotograficzny. Mało tego, Tomasz jest na tyle bezwzględną osobą, że postanowił zawieźć mnie w to miejsce, więc ojej, szacunek. Więc wszystkie komentarze, łapki w górę należą się Tomkowi za to, że powstał dzięki niemu ten odcinek. Ach, siara, co nie? Wielki youtuber, widz robi film. To znaczy, może niekoniecznie robi, ale gdyby nie on, ten film by się tutaj nie odbył. Więc w komentarzach możecie tam, wiecie, zmotywować Tomasza, a ja odsyłam was na Instagrama Tomka, gdzie mam nadzieję, że wstawi zdjęcia z dzisiejszego dnia. Chciałbym wam powiedzieć o tym, jak mi się zmienia oko, jak mi się zmienia widzenie. Ja coraz bardziej widzę ruch. Ten wiatr jest dla mnie czymś uspokajającym i inspirującym. A to, że dzisiaj wieje tutaj taki mały halniaczek, który wyrywa statywy z korzeniami, jest dla mnie jeszcze bardziej inspirujące, bo mogę ten ruch pokazać, nagrać, sfilmować. I to jest ta różnica, jaka się zrodziła w interpretacji tego miejsca kilka lat temu. Były to statyczne zdjęcia ze statywu. Rok temu, jak widzieliście, już były jakieś tam przebitki, ale statyw dominował, a i zdjęcia też były bardzo statyczne. A dzisiaj chciałbym nabrać takiej dynamiki. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Myślę, że jesteśmy w połowie naszej dzisiejszej sesji, a to jest idealny moment, abym zdradził wam obiecaną na początku filmu receptę na doskonałe zdjęcia. A tą receptą jest nic innego jak eksperymentowanie. Nie bójcie się eksperymentować i bawcie się fotografią. Fotografia przede wszystkim to jest zabawa. I o ile macie jakieś aspiracje, że będziecie sprzedawać te zdjęcia na stoku albo wydrukować jakieś kalendarze czy inne pierdoły, to jest drugorzędne. Pamiętajcie, że na pierwszym miejscu jest zabawa. Fotograficzna zabawa i bawcie się i eksperymentujcie. I dzisiaj Tomek właśnie będzie eksperymentować. Puszcza kaczki w kałuży, bo o ile wiatr jest w stanie poruszyć tą wodę, poruszyć taflę wody, to o tyle takie kręgi wywołane rzuconym kamieniem to jest jednak coś innego. A możecie też pokusić się o jeszcze coś innego, a mianowicie o sfotografowanie perełek, które gdzieś tam w górze wystrzelą z kałuży, a promienie świetlne, promienie słońca je rozświetlą i zrobią piękny bokeh. Więc tutaj macie pole do zabawy. Ja dzisiaj postanowiłem, że zejdę do parteru, zrobię kilka zdjęć mojej ukochanej drogi, tak żeby zobaczyć, jak ona wygląda, jak ona się zmieniła, jak się zmieniło moje patrzenie na to wszystko, ale dzisiaj chciałbym zejść do parteru, bo mam wrażenie, że ja tej okolicy poświęciłem za mało czasu, że skoncentrowałem się tylko na tej drodze, a dzisiaj chciałbym się skoncentrować na całości tej sesji, na całości tego miejsca i pokazać każdy detal tego zdjęcia, tak aby cały ten film dał wam dokładny obraz tego, jak to wygląda, abyście byli najedzeni dzisiejszą sesją. Ostatnio zrobiłem się bardzo leniwy, dlatego postanowiłem, że nie będę chciał ściągnąć filtra szarego zmiennego
czarnego. Jest to dobry filtr i aż tak nie psuje zdjęć, a jego recenzja jest już na moim kanale, pod filmem znajdziecie link. Ale filtr ten, nawet gdy jest ustawiony na minimum, pochłania cały ogrom światła. Tak jak widzicie, czasy 1/30 sekundy, f5.6, to nie było to, po co tutaj przyszedłem. O ile czas jestem w stanie utrzymać, o tyle ta głębia ostrości wolałbym, aby była ciut większa. Chciałem mieć ostrą całą tą kałużę, a do tego potrzebna by mi była bardziej domknięta przysłona. ISO 400, moi kochani, przypominam, fotografuję za pomocą noktrowizora, więc cieszcie się, że tam nie ma jeszcze 2 zer, bo i tak byście nie zobaczyli żadnej różnicy. Każdorazowo przed naciśnięciem spustu migawki upewniam się, że wszystko w kadrze jest tak, jak powinno być, a kadr zachowuje swój poziom, dosłownie w przenośni. Z czym walczyłem podczas robienia tego zdjęcia? Takim rozpraszaczem była biała plama światła odbijająca się w kałuży po lewej stronie kadru, sam skraj kadru, ale poradziłem sobie z tym, a gotowe zdjęcie zobaczycie na koniec tego odcinka. Aby mieć cały obraz tej okolicy, postanowiłem też zrobić parę detali liści. Chciałem mieć też szerszą perspektywę i owszem, ktoś może powiedzieć, że ta kupa gnoju po prawej stronie kadru nie jest czymś, co powinno się znaleźć na tym zdjęciu, ale tutaj nie chodzi o jedno zdjęcie, tylko o całą serię tych zdjęć, które mają opowiedzieć historię tamtego dnia, tamtego poranka. A tak przy okazji cały czas walczyłem z rozładowanymi akumulatorami. Na sesję wybrałem się niespodziewanie, nie zdążyłem, a nawet nie chciało mi się ładować akumulatorów, więc zapakowałem wszystko to, co miałem pod ręką. Te szersze ujęcia nie są hero shotami, ale tak jak mówiłem, one są uzupełnieniami. Tak samo jak detale, które uzupełnią tą kałużę, bo tego dnia chodziło mi tylko i wyłącznie o kałużę oraz o to, gdzie was zaprowadzę już za chwilę. Gdy już zrobiłem szeroki kadr, szerokie ujęcia, postanowiłem zejść niżej, bardzo nisko, bardzo nisko. Chciałem znaleźć szczegóły charakteryzujące to miejsce. I tak, znalazłem żołędzie, upatrzyłem sobie wcześniej już czubajkę kanie, tym razem oświetloną pięknie przez słońce, sporo liści, a wśród liści znalazł się mikrogrzybek. Oczywiście nie mogło zabraknąć kadru na falujące, tańczące trawy, także oświetlone słońcem. Szybko przeskoczyłem na drugą stronę ulicy, gdzie znajduje się butwiejące, chyba tak to można nazwać od środka już butwiejące, rozpadające się drzewo, do którego dobrały się na całego korniki. Rok temu zwróciłem na to swoją uwagę, ale nie poświęciłem temu tematowi należytej uwagi. Tak naprawdę pozostawiłem go na dzisiaj i dzisiaj postanowiłem, że zrobię kilka ujęć właśnie tego detalu. Często fotografuję parasol, który jest nade mną, baldachim stworzony z koron drzew. Tym bardziej, że dzisiaj mieliśmy wiatr i te liście mogły tańczyć. Ja też tańczyłem, ale że miałem filtr szary regulowany, który polaryzuje światło, to wraz z moim obrotem zmieniała się natężenie, przyciemnienie nieba. A znalazłem się po prawej stronie drogi, dlatego, ponieważ przykuła mnie zieleń tego miejsca i zacząłem delikatnie od mchu, aby zacząć opowiadać tą swoją historię tego miejsca. Najpierw postanowiłem nawiązać do mchu, a później przeszedłem na te ozime zboże. Tak naprawdę te ujęcia miały być ujęciami tego dnia, hero shotami, najważniejszymi zdjęciami z dzisiejszej wyprawy. No ale co się stało, o tym opowiem wam na końcu. Na razie nacieszcie swoje oczy tym widokiem tych falujących traw. Tak, wiem, że to nie jest trawa, ale tak mi jest łatwiej. Słońce było jeszcze na tyle nisko, mogło smierać tylko co wyższe trawy, które chowały się w cieniu drogi i innych drzew wzdłuż szpaleru. A teraz co mi nie wyszło tego dnia, no co mogę wam powiedzieć, przez to, że tak przeskakiwałem z trybu filmowego na tryb fotograficzny, co chwilę mieszając w menu, co chwilę zmieniając pokrętła, zmieniając ustawienia na rekorderze, na którym to wszystko się rejestrowało, no to popełniłem pewien błąd, ponieważ robiłem zdjęcia mając ustawiony rekorder w tryb nagrywania, a filmuję w płaskim profilu S-Log i ten S-Log nie jest zwykłym S-Logiem, bo został przeze mnie mocno zmodyfikowany, jest to mocno podrasowana krzywa.
No i troszeczkę tutaj zwaliłem sprawę. Aj, no co wam tutaj dużo mówić. Wszystkie moje zdjęcia tych traw tutaj wyszły, owszem, ale są czarne. Sony A7S ma gumowe rawy. Jestem w stanie wyciągnąć jakieś detale z tych całych czarnych kadrów, bo te zdjęcia wyszły całe czarne, ale myślę, że przez to, że nagrywałem film za pomocą rekordera, który nagrywa surowy obraz z matrycy, a ten surowy obraz z matrycy nie kompresuje, tylko nagrywa jako filmy nieskompresowane, dlatego ja mogę sobie wyciągnąć jakiś dowolny kadr spośród całego tego filmu, z tyle, że będzie to rozdzielczość 4K, ale jakość będzie odpowiednia. Przypominam, że będą to okolice 3800 pikseli na 2100 pikseli. Myślę, że jest to odpowiednia wielkość na tyle, żeby wystawić takie zdjęcie na mediach społecznościowych i zresztą to zrobię. Wolałem uprzedzić, że właśnie w taki sposób pokażę wam te ostatnie zdjęcia, a może nie pokażę. Czasami sobie nie myślcie, że to jest koniec tego odcinka. Nie, zaraz pochwalę się moimi zdjęciami, a tuż po nich zdradzę wam ostatni sekret, dzisiejszy ostatni sekret tego, jak robić właśnie takie zdjęcia. Moi drodzy, napiszcie mi w komentarzu, co myślicie o tych zdjęciach, co myślicie o tym filmie. Podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzach. Pamiętajcie, każdy komentarz jest na wagę złota. A teraz obiecany trik, obiecana wskazówka, jak robić takie zdjęcia. Moi kochani, nic prostszego. Wystarczy dać łapkę w górę pod tym filmem oraz subskrybować ten kanał po to, aby nie przegapić żadnego odcinka i podcastu. Zapraszam was na podcasty. Oj, tam się dzieje. To do następnego, do usłyszenia albo do zobaczenia. Cześć! Dobra, patrzą, już nie patrzą pewnie, to ja sobie teraz mogę ze spokojem moją rzeczywistość załadować. O, tutaj się naciska upload rzeczywistości, No, witam w moim Matrixie.